Amdan. Acḥal yessewham wemdan. Yak ussan n tudert-is, yettmuqul deg-sen am lemri i s-d-iskanayen iɣeblan-is. Segmi ara d-ilal d imeṭṭi, amzun yeẓra d acu i t-yettraǧun. Mi ara yili d amecṭuḥ, d imeṭṭi n yal ass, amzun di lǧetta-s yedda-d leḥzen. D ataftar ideg i yura s mkul lelwan lɛiqab n mkul ṣṣenf. Di temẓi yesserɣayen ixef-is, tessasay-as-d iɣilifen n mkul ṣṣenf. Amɛebber d ṭṭlaba, amɛebber d leḥmala, amɛebber d wayen akk i d-ittaǧǧaw yixef-is. Ssawaḍent, ssawaḍent yettnaɣ ula d yiman-is. Yewweḍ-d argaz yefṛeḥ, yeḍmeɛ iɣil ad yertaḥ. Ibedd-as i usirem ṣṣbeḥ, yessaram, yessaram. Di ddunit ad yekseb, ad iwali, ad yeɛreḍ si mkul lferḥ. Asmi ara t-id-iẓur lqerḥ, d twacult-is ad yennecraḥ. Tusa-d temɣer, yejreḥ wul tasa teqber. Liḥala-s, liḥala-s tenhewwal, lxaṭer-is yexṣer. Tusut, ccqiqa, axlul, mkul lehlak deg-s yessenṭar. Tusa-d lmut, yeffeɣ ṛṛuḥ, akka i d mmi-s n tmeṭṭut, akken d-ilul ara iṛuḥ. Ilul-d d imeṭṭi, ad yemmet d imeṭṭi. Acḥal yessewham wemdan.